Paul ipisongno kokton chimao bosakang musungmakhe bebak bini snamjagrokno thanchake tubunani nokhabai hasakani bebak nino kristono bokhoro khlainani ongkha kaitoni sapma pia omo kaitoni borokno omo hai koima bo klayo bini sapmung kotorno rugui borok thanchakhe Jisu Kristo bai kwrwnglainani koktoni yaphang bakhak sinaisa phuarui sina sengkha apa kaitor bini borokno bahaike thanchak khlaina bagui lama khlaikya bahaike borok sajla Jisu Kristoni bisingtwi khe somsok nakarjakha tei phiyokjakha tei pholakathar bai khe kaitor samai tangai kogrikha aboni olokhe bo okokton pornai rokno kobogui saka Kristo borok thancha ongmani abo bororokni thangsungo kubui ongthung joda joda khe kokthai bai khe kaitoni borok bahaike Kristo bai thancha ongui tong abono phunukha motha ongkha abo bwsakhai Kristo khe bokhorok eba nokhai Kristo khe nokbusuni thonglahai motha khe boni bihikhai Kristo khe basaihai o kokton truk khe wansukmung kusugo kasajak Kristoni bisingti kaitoni khairokmano wansukmung bai Kristoni hamjakma pohoro bebak no nukjago ratharui yafartui yafarmahai nakarma khairokma tei kathar ongmani paithak phasingo Paul epismo thano monakma bai soba nangnani bagui kaitoni da sengno nanani kopogo o daseng basakniya pholanise singsaimano daseng kwrui borok sobao thangui kwplai yongui manya omahaikeno pholani sobao kaitoni daseng kwrui hinkhe a borok manakmani matai hamyarok bai kwplai yongui manglak bo messenjagui se tongnai singnugo Ephesians chapter 6 verse 10 to 24 verse 10 kok paithak hinkhe omahai subroi bai thanja ongoi bini phankarak phanbai rakdi singsaimano ochini Bharat ha kotorni Indian Army rogo jefro borok khoroksa sebukmano bono puila training rogo tlango aboni yagulo se boni yago silai tei kubun manirok yaphari rijago tamni hinmale bo sukha bo mechurongkha hini pholao bo omahaino जों जेफोराव जोंनि समसक जायरकनो नाकारसानै कुबुनो खाखि फिलसुगुइ अ संसारनि तमुरक बाय काकसुगुइ जिसुनि फासिङाव थाङो आफुरो नसिं जिसु बाय बाक्सा थानचाङो तै बनि बसाक अङो आबनि यागुलो जिसु बनि नगो तंनाय तै बबाय जानाय सिं सैजाकनगो रेभेलेशन चैप्टर 3 verse 20 खोनादि आं दुगलाम बासावै दुगारबो आंनि खरां खानावै खरसासिक दुगलाम फेगुइ रिखे आं बिनि नगो हाबनाय हाके आं बबाय जानाय बबो आं बाय जानाय आफुरके काइतनि ककनो सामाबाय निंमाबाय तै सुरिमाबाय साखि काहाम खे तंमाबाय सुरिमा थायो जगो जगो अंमाबाय टेक्तो मानजाक फ्रोबो नाङै तंमाबाय खाखि फिलियावै तंमाबाय निं मेचुर अंसुगो तै ख्रिस्टनि फानकाराक फानबाय राखसुगो सिं सिजाकनगो 1 Samuel chapter 30 verse 6 Pia Daud kirima singsaw klaikha tamni hinba lukurok basabuthiro kamajak baima bagui bono holong khitari buthanani salaikha tamakhe Daud sakno bini subrayung kaituni thani ragriui tongkha Kristo Jisu bai sing thancha ongui tongkhe chini langmao jesukpano hamia phaitun tekto phaitun sing krakhe basawi tongai mannai tamni hinba sing Kristoni daseng kaituni dasengno tuijakni bagui nei verse 11 Shaitan femlokhe norok krakhe basoi manna teikhe kaitori mani bebak daseng tuidi Shaitan chingno mungsa khlaimanliya hnei yakrei klanglak bohopung sapung singno warna bagui sepnai tongnai Shaitan femloknai aboni bagui o femlok pro krakhe basoi manna teikhe kaitini dasengno tuinya nangnai sijak tongo 1 Peter chapter 5 verse 8 sisai tongdi nai tongdi norni kena ari Shaitan singho pungjak haike khorsa sukno morna bagui yang naitugui tongkha जों kaitini dasengno khosawi naikhe daktino lama koronai abo turuk khe chikon manibai tei kokni bisingtwi phano Shaitan nono femlogui tlangnai omahaike turuk khe buino hamya sanani kok twijaknai tokra tokri ongnai kok bangui walainani bo naituknai seler mung phaisok painai jaya samungo yapri sejagui painai nangya kok sawi buino lasi phununai rangri tei sakni musungmao khaberanai abono hamjak koknai sakni mung kotorongnani bagui musungnai aboni bagino joto samung khlainai poito kurirok bai baksa bangrao yakberaoi himnai pholani samungrok pairuk ongnai tei kaituni kogo khabera sugui manglak udrum phaisok painai Shaitan dono bini khyo kasarawi painai
aboni bagui kaitoni da sengno khosawi nanani nangnai. Verse 12 sing borok bai soba nanglaya tamokhe nokha sakani matai hamya rok bai phia o monakjak mol hamyani bugra rok bokrok rok tei singsani phan ganang rok bai se soba nanglayo. Sing borok bai soba nanglaya phola hamya bai se soba nanglayo sini o soba bosakniya sini o soba pholani se aboni bagui sing pholao tornani nango loknani nango sini phola bahaike tornai bahaike loknai aboni bagui se sing khasina nangnai. Sijak tongo 2 Corinthians chapter 10 verse 3 and 4 sing o sungsaro tongphano sing o sungsani borok wanchungma haike soba khlaya sing soba khlaithani o sungsani da singtiya sini da singongkha bera krak sabaina bagui kaitoni phan krak da singse sing nangya kokrokno sakamawi riwo. Verse 13 abo baino kaitoni da sing khosadi hake a kenari sokpai phuru norok kaso sogui manano phia soba nanglai bai norok krakhe basawi tongui manano sing kaitoni da singno khosawi tia rongoi tongkhangkhe sing jefro soitan phayano abro sing bobai soba nangai koplayongui manna hini sao sing phemlok jak phrobo basawi tongui mannai. Verse 14 abo baino tiar khe basadi bosango kubino khadi kahamno khaklap khatijangnai haike somoinadi khajani poito khlainirok phola singno jefro tiar khe basadi hino afro sing saimana nangnai soitan phai tongo tei phainai nono phemlok phainai aboni bagui tei tamo khlaijangnai tongkho khlaidi bobono khibidi bobono najanai tongkho nadi tamo sumdanai tongkho sumdi ning tiar seongdi haino hai khoktang phirano. Verse 14 abo baino tiar khe basadi bosango kubino khadi kahamno khaklap khatijangnai haike somoinadi sing kubini borok ba kubuyono basawi ma tongnai abo los phanongthun lap phanongthun je saphanongthun sing kubuyono basawi ma tongnai. Sijak tongo Psalms 25 verse 5 nini lama kubuyo ano tuithirjadi te ano sirijadi tamni hinba ningse ano mothangnai ani kaitor sing poito khlai tongnai rok sing kubuilamo himna nangnai aboni bagui sing kaiton thanio suri sana nangnai tamni hinba sini kaitor ongkha mothangnai. Colossians chapter 3 verse 9 tatal ta salaisidi tamni hinba norok agini tomung tongmano khibika sing agini tomungno khibiwi katal tomungno se nakhangkhe sing tatal satai kri sing kubuyono basawi ma tongnai kubuyo himi tongnai ongkha jisuni lamo himnai rok aboni bagui busango kubino khanai rok saka sakao simita surithung ta khulumthung bo soi kheno surithung tei khulumthung subana thangprobo kubuibai subathung hamjakha hinkhe bo soikheno hamjakthun soikheno kogrithung teka sada sing tamo himale kahamno khaklap khatijangnai haike sumuinadi hini sao o kaham abo chini sakbai thangniya abo jisuni kahamno sumuinamani kokno se sao. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 Christ ongkha sumsok kurui tamoke bobai thansa ongmatui sing kaitor hai kaham ongnatui khe kaitor sini bagui bono singbai baksa sumsok gnang khlaikya Christ sumsok kurui hinpano bobai sing thansa ongma bisingtui sini sumsokno borojoi bo sumsok gnang ongkha phiaba sini sumsokno susawi singno kaham hinui romuina kha kaitor singno kaham hinui rommani jagaono sing basawi ma tongnai o poristiti ono sing basawi ma tongnai sing o kahamno narigei matoninai aboni bagui paithak mothano kaitor sao norok puilani hai hamjak phedi hinei sing Kristono puilani hai hamjagi manliya sing tineo kaitoni khairoma bisingtui kaham hinei romjakha o kahamno sing sumui ma tongnai o kahamongkha abongkha liloni ri kaham sijak tongo Revelation chapter 19 verse 8 bo kanna bagui salkokjak lilon kahamni ri kufuri jakha lilonni ri ongkha kaitoni borokni samung kaham khlaimarok. Verse 15 kha kajang rinai kotoma kahamno sana bagui tiar ongmano yakungo yaklap haike kadi Kristo Jisu himnani hinkhe o kotoma kahamni yaklap kanani nangnai kaisa sik thairogo thangaibo o yaklapni mari tongnani nangnai ning o kotoma kahamni yaklap kajak de ning sebu khlaipro bonik khlaipro sringma thayo nogo tei phataro kotoma kahamni marino phunugui de mankha abhai ongya oi nini tomung hamyani mari kok hamya samani mari samung hamyani mari tei samung khlaimani mari de phunugui tong
Paul kotoma kahamni kokno pholabai sao 1 Corinthians chapter 9 verse 16 ang kotoma kaham pirfano kokotor satai krei tamni hinba ang abono pina bagai berjak ang kotoma kaham piryakhe ang bisikse hamya sitrano ang kotoma kaham piryakhe ang bisikse hamya sitrano khajani poito khlainirok ningang kotoma kahamno piri maina hinke sini bagai bisikse lasima singsa kaitor songmani aboni bagise boni kotoma kahamno sanani bagise sakki rinani bagise sing saibo manya sakki buri maya hanke sini bagai belai kheno lasima singsa tongo Romans chapter 1 verse 16 aro sing sijak tungo Kristoni kotoma kahamno tui ang lasiya omo poito khlaine joto borokno mathangna bagai kaitoni phan judairokni bagibo buini borrokni bagibo khajani poito khlainirok ningang kotoma kahamno pina bagise kaitor singno songinao aboni bagai nini tomungbai samungbai kok samabai sakki rimabai kotoma kahamni bagai krakhe ma basanai jise deri kotoma kaham pinerokno salakmani tongo kotoma kaham tubunairokni yakungrok hasuk sakao bisik naithogui tong kesangni kok saklainirok kahamni kotoma tubunairok muthangma kokno saklainirok sionno hai hinei sao nini kaitor nono naikului tongo verse 16 poitono phui haike tui mangtongdi omobaino shaitan asik horganang makal kongmarokno norok katiri ui manano poitono yak takardi abo ereng ni sakao poito khlaimaya kathang kaitoni sakao se a poito bori manise nokhabai klai thangtun ha kulugui thangtun haipono poitono yak takardi obose nono kutui hakorni phiogui tlangnai sijak tongo Revelation chapter 2 verse 10 ningthipan thuitung poitono tayakardi hini sao hinke langmani motok mannai Paul bai sila alongo tongphrubo poitono yakaira phungaikhe borokni yago buthrajagui mano hinui sawi manibo poitono khibia Paul puntokhai ratharei buthrajak sinai hinui sawi manibo poitono khibia job joto kamai thangka haipano poitono yakairia Daniel horokhiklai jangnai hinui sawi manibo kaitono khibia tei poitono yakairia a poitono yakta kardi a poitono yakaira ui tongkhe shaitan asik horganang bial tekto birman sakhamya rohoribo ning krakhe bajawi tongai mannai verse 17 mathangnaino khorok khati jangnai haike thubui nadi phia pholari mani kaitoni kokno seng haike nadi khajani poito khlainarok kaito nayo jotono mathangjak tong hne 1 Timothy chapter 2 verse 4 bebak bororokno mathangjagui kubino situng hnei bo nayo kaito nayo jotono mathangjagui kubino situng hnei singjisu bai thamcha hongma bisingtui mathangjago okokno saiman suknani nangnai ning mathangjaka hnei buji suknani nangnai tei a mathangjak mung nini khorogo tongnani nangnai abo kaitoni arni se Jisuno teboni samuno ning khabai khokbai poito khlaima bai ama thangjak mani khorok thupjaknaino manei mano verse 17 haino hai khok tangnai ma thangnaino khorok khati jangnai haike thubuinadi phia pholari mani kaitoni kokno seng haike nari kaitoni kogongkha sini pholoni samung abono ning salbrum brum ma sanai kokni bagui okma khuinai tei tuikang tikhe ma kangnai Hebrews chapter 4 verse 12 kaitoni kogongkha kathang abongkha nangui tongo babaini nei sengkobukni slaifano omo bukugo omo bukha bai phola thancha ongthani jorabai pesa thancha ongthani arono sakago omo borni bukhani musukma bai wansukmano se romo kaitoni kokbai tongkhe phola bo kathang tongnai healthy tongnai phanbo mannai selemani tonglak jorabai thanchakhe tongui mannai kaham hamya saimannai hinke shaitan nono phemlogui manglak verse 18 to 20 kaito no sobade hinei suri sanei omorokno khlaidi phola norokno khlairi deino bebagono suri sandi abohai ongna teike norok sisawi tongdi taya kardi kaitoni bebak borokni bagui suri san mang tongdi ang kok sana phru kaitor ano kok kahamrina teike ani bagino norok suri sandi ang khatoroi kotoma kahamni bisingni kok sabayei sawi manna teike suri sandi ang tabu kalongo tongphano o kotoma kahamni bagui angno rohorjaknai ang omono sana nangma haino khatoroi sawi manna teike ani bagui suri sandi singoro surimani kokbai sisawi tongnani kokno nugo poito khlainirok surimani kori hinke bo failure ongai thangnai
abo basakle tongo phola kuri hai ongui thangnai mal khungle tongo petrol kuri haise ongnai sini suri mani tei fasting kuri hinke boni sak musuk mani baino messenger gai tongnai bo himise manglak kristoni lamao aboni bagui surinani belai khe nangsugo 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 sijak tongo surisan mangtongdi surisan mangtongdi hinai Thessaloniki motarokno samani motharok surisani mang tongna nangnai haikese motharok kathang tongnai sijak tongo Philippians chapter 4 verse 6 mungsani bagui phano tawanari tamokhe norok bebagono surisani hambai dioi nangma manino kaijontani sandi singsuri ui tongkhe sinaro kaham hamya phaimani saimannai kaham hamya phaimani saimannai borokno sijaui tongnai a borok khajani poito khlainirok norok suridi mothani bagui norokni songhor pasoni bagui kaituni samung tangnai bagui tei ani bagui surina tapok jadi ang au borok kaituni seleng kok paithak verse 21 to 22 ang tamokhe tongui tongkha abo norok sawi manna teikhe siri khajani takho kaituni samungo seleng kaham tukhik ani kokno bebagono norokno sawano aboni bagino bono ang noroni thani rohoro sing bebagono tamokhe tongui tongkha abono norokno sawi kharak rina bagui ang bono rohoro kaitini samung tangnai rok bisikke bialo klai dukhu kosto obo yak thagiawi samung khlai tongo norok bono subana nangnai samung bai surima bai seleng tukhi khai ongnani nangnai joto songhorokno pastorokno rangsanani bagui simi samung tangya borok soi kaituni calling baino kaituni samungo phaini bo tongo borok mothano orai porai bo khlaiya koi kaituni seleng bo tongo bonole sak nangjagya ta ongjari hinkele kaituni se sak nangjagya ongmani klainai verse 23 to 24 apa kaitor bai subra Jisu Kristo bebak takhurokno poito khlai riui khakasang rithung hamjak rithung sini subra Jisu Kristo no hamjak plai tongnai bebak borokno kaitor khairok thun amen।